Kopi akhor pensi, kopi a-letter pensi kecheng C lo? A. A. Anke neli along nangketang ta A. A pulo le malo? Alisa. Alisa Ingtipi. Winner. Non neke ma pha. Kecheng ke A pen lo. Anupama Khating. Winner. Winner. Bokajan and Koilamati. Bokajan and Koilamati. Lasi alanglitum along Karbi Anglong Idol a-winner. Alisha Ingtipi lapen ke Anupama Khating. Alanglitum ahin pensi first prize along ebang achepalong ponlo. Congratulations. Tangte non abang ke. Photo, photo, please. Thank you so much. Tangte non abang ke second prize, second angkung kelongdun alanglitum amen ta ram ponpo, Honorable MLA sir. Neli along nangketang ke B pen masi kecheng, Bida Singh Hanse. Second prize along A, lake chepalong pon, Bidya Singh Hanse. Adunthu ke Syeda Khushbu Rahman. Since it's a joint, Bidya Singh Hanse lapen ke Syeda Khushbu Rahman pensi labangso second prize along A abang ke chepalong ponlo. Congratulations to the both of them. Lapen ke second prize along A sponsor lake Arni Kimi Production ahin pen. Lasi thank you so much to Arni Kimi Production. Ilitum kachinghon Honorable District Commissioner Madam Srimati Nirola Phangchopi, lapen ke Honorable MLA Sir Shri Dorsing Ronghang, alanglitum banghini alangli rideng atum pensi second prize atheke first runners up anong A abang ke pi pajir pon. Thank you so much, sir. Thank you so much, madam. Tangte non abang ke third prize atheke second runners up anong A. Komat abangphu abangphi si chepalong pon ma, laso ke-announce aphansi dei. Ilitum Honorable MAC sir kehai lapen ke ilitum kachinghon Ronghang sir, social worker, alanglitum banghini pensi announce ponpo. Sir? Neliphan abangke second runner up amen kecheng ke P. Promila Tokbipi. Karbi Anglong Idol Singing Competition Season 4, second runners-up goes to Roshni Dey. Roshni Dey. Lasi jointly pini apot second runners up, athe ke third prize kachepalong pon ke Promila Tokbipi pen Roshni Dey, alangtum banghini pensi chepalong ponlo. Lasi non alanglitum aphan trophy, cheque, lapen ke certificate, lapen ke man kedo phoho pensi alangtum aphan archo ponpo. Lapen ke labangso second runners up, athe ke third prize anong-e sponsor pon lake Team Tiger NGO, alanglitum ahin pensi sponsor ponlo. Lasi Team Tiger NGO alanglitum sitame labangso anong-e kipi along cherap chetongdunji aphansi choningrilo. Lapen ke finalist banghini alanglitum anong-e longdunde puvoiphit sitame alanglitum plopo-an kachepado apot alanglitum aphan isi certificate of appreciation pi pajirji do, lasi. Thank you. We have two remaining finalists. So we would like to present them with a certificate of appreciation. For this, I would like to request Honorable District Commissioner Madam Srimati Nirla Phangchopi. Also, I would like to request Honorable MP Sir, certificate pi pajirji aphansi neli choningrilo. Sir pen paido si certificate tang pi pajir ponpo. Birtika Rongpharpi, alangli kenangdun nang-edet, bonsitame alangli po abang kenangtongdun pusi birta long, lasi alangli po aphan sitame hadak thengsong nangkenangji aphansi choningrilo. Thank you. There will always be a winner, but no matter what, everybody is a winner. You all have worked hard, so congratulations to each and every one of you. Thank you so much. Lasi non abangke, lapu-an pensi, labangso Karbi Anglong Idol Season 4 Singing Competition prize distribution ceremony abangke jut-iklo. Lasi non isi official photoshoot aphan kadokave winners lo, participants lo, kadokave atum aphan ilitum honorable dignitaries atum pen photo isi ke-enji aphansi choningrilo. Tangte ilitum Karbi Anglong Idol Singing Competition organized by Angtong Musical Society in collaboration with Karbi Artists Forum abangke lapu-ansi kejutlo.